o'n i yn mynd i sôn am dy ben bach. Mae yna het hynod o liwgar ffasiynol ar y ford fan hyn, yn llawn geiriau, ac y syniad yw, Mandy, bod ni'n defnyddio y geiriau yma mewn brawddeg i disgrifio'n gilydd neu'r gyfres. Fydda ti? Mae gweithio ar dan do yn brofiad gwych. Mae gweithio gyda Mandy yn hwyl. Mae'n gweud fan hyn yn y sgript. Mae Aled yn bigog. Pigog? Mawr. Mae gan Mandy geg fawr. Beth yw hwnna? Ie. Dewch yn. Mae attention span fi'n fyr. Mae ystod fy sylw i yn fyr. Hir. Mae Mandy yn hir. Ti yw'r gorau.